Kalou ena bogi vinaka nikua. Sureta sara tiko na tamata ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Kerea meda na cuva sobu ena masu. Keimami tacake tale vei kemuni na Kalou ena bogi ni siga daidai. Tacake na nanamaki kei na gagadre keimami gadrevi kemuni na Kalou. Keimami tiko ena dua na vuravura o ni sa vakatusa oti na Kalou ni vuravura ni dredre. Keimami sega tale ni qai rogoca ga ena nomuni vosa. Keimami sarava ni sa yaco dina tiko na dredre. O ni a kaya, Turaga, dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Keimami kila ni sega tale ni dua ena rawa ni vakamalumalumutaka na veika e bolei keimami tiko ena gauna oqo. Kemuni ga Jisu. Dolava na mata i keimami me keimami raici kemuni. Ni vosa vei keimami me rawa ni keimami suka tale katoa. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e duabau, na yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai. Da rawa ni mai sota tiko ena loma ni koro vakaturaga oqo kei Nakavu, meda mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Sa oti tiko na veikidavaki, veikidavaki saka tale tiko ena yakavi edaidai. Kidavaki tiko na vanua vakaturaga e Navatulevu, gone turaga na Tui Nadi. Na sa vakalevu na kena vakadonui me mai vakayacori na veivakalotutaki. Veikidavaki tiko vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Ni bula vinaka na veitiki ni yago i Karisito ni tiko rawa ena bogi edaidai. Ni bula vinaka na turaga na ivakatawa. Bula vinaka turaga na Tui Rara. Na vakalevu na tiko ena bogi edaidai. Au vakabula tiko vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni sema tiko mai na Tokalau e Loma, mai Igiladi, mai Varanise, mai Jamani. Kemuni na tiko mai na vanua mai Niusiladi, Australia, vakarorogo tiko beka mai Amerika, na ceva ni Pasifika oqo, ni bula vinaka. Ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, ni bula vinaka. So na yaca au vola toka ni vakarorogo tiko mai daidai: Jale Radiva, Fiona Lomani, Litia Nasili, Grace Duel Volavola. Ni bula vinaka talatala qase Tukai mai Point Reyes mai Amerika. Na vakalevu na qiri tiko mai na mataka nikua. Bula vinaka talatala qase Tamani Sau mai Australia. Vinaka vakalevu sara na veitaratara tiko mai. Peni Koroi, tamai Loata, vaka na kila ni tiko sara mai na koro. Bula vinaka. Joana Fifita, Sena Nagale. Bula vinaka na mei vakarorogo tiko mai Australia. Vakalougatataki kemuni tiko na turaga. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko na veivale ni bula. So ni davo tiko ga mai vale. So ni lako curuma tiko na dredre. Vei kemuni na tiko mai na NEC mai Australia, Niusiladi. Ni bula vinaka. Vanua cava o vakarorogo tiko mai kina, kila ni sega ni Kalou dau vakacalaka. E tiko na nona ituvatuva na Kalou me baleti keda ena bogi edaidai. Mataka nanoa au tiko sara mai Naitasiri, mai na dua na koro na ivurevure. Ia na dua na koro mai Naitasiri. Au lai caka veibulu kina na mataka lailai nanoa. Na yakavi na bogi au tiko mai Nadroga, au sogota tiko kina dua na veivakalotutaki. Na nodratou veivakalotutaki na tabacakacaka ni ovisa. Da vakavinavinaka ni ra sa yavala tiko na liga ni lawa, ni ra kila ni sega tale ni dua na vanua me ra na ravi kina. Na Kalou ga e rawa ni vakadruka na cakacaka ni butobuto. Dua na ka noqu vakavinavinakataka na turaga na ovisa mai Sigatoka. Kila ni na vakarorogo tale tiko ga mai na bogi nikua. Tou na lewe ni matavuvale ni tabacakacaka ni ovisa. Tou na tiko vei au ni 200 vakacaca na ovisa tiko e Sigatoka. Ia mai Navosa kei Nadroga. Ra tiko kece na bogi ena nodra matavuvale. Vinaka vakalevu sara, sa dina ni sega tale ni dua na vanua eda na vakanamata kina vei Jisu ga. Na bogi nikua au tiko qo e Nakavu, ni mataka au na tiko tale dua na koro mai Tailevu, mai Nananu. Eda raica tiko na veika sa yaco tiko ena vuravura, sa sega ni gauna ni sarasara. Sa sega tale ga ni gauna ni wele. Sa sega tale ga ni gauna ni noda yavavala tu. Sa gauna ni noda vakadeitaki keda. Na veimatalotu vaKarisito eda dui lewena, era isoqosoqo lotu vinaka taucoko. Sa qai vo ga na nomu vakadinataka na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Jisu sa, na veika kece e tukuna o koya me ivakatakilakila ni nona lesu vakarua mai, sa sega tale ni dua e vo. Na ivalu sa caka tiko, na vakalevutaki ni ivalavala ca, na veimate lelevu sa tara na vuravura, na batabata ni loloma, na veimusumusuki me ia na vakawati, na rairai ni bula mai Sotoma kei Komora, sa ra vakawati na tagane kei na tagane, yalewa kei na yalewa. Sega ni ka me kurabuitaki ya, ia na iyaloyalo me tukuna kina o Jisu sa voleka na nona lesu mai. Na gauna nei Noa, 120 na yabaki na ivunau, sega vakadua ni dua e vakaio me veivutuni. Sa yaco tale tu ga na gauna oqo. Ra na rogo ivunau na nomu valenilotu, o tagi se o vakaio ni lau tiko na vosa ni Kalou, na bula ga ni vakaio mo veivutuni, sa na sega ni rawa, baleta eda sa tiko ena ivakataotioti ni gauna. Tukuna o Jisu ni dau raica ni sa yaco na veika oqo, au sa tu ena mata ni katuba. Da raica na veiveisau ni draki, na draki veisau. Levu ni katakata, na levu ni uca. Qo na tavuki ni vanua. Saga tiko me walia na vuravura. Buli na kena matabose na UN. E sega ni rawa ni na wali baleta sa lutu mai na gusu ni Kalou ena yaco. Na nomu cakacaka ga o iko, nomu itavi, mo cakacakataki iko ki na ka sa vosa tiko kina na Kalou. Yabaki 50 vakacaca na noqu muri Jisu. Au raica qo e dua na gauna ni lotu vakadomobula sa yaco tiko e Viti, e vuravura edaidai. Na lotu ni noda sa lewai keda tu ga vakataki keda. So na isoqosoqo lotu ra lewa, sa ra via lewa na italatala. Ra via lewa na ivakatawa, na tuirara, e vinakati me yaco na lomadra. Qori sa ivakatakilakila tiko ni nona sa voleka ni lesu mai o Jisu. Ia au na vakanuinui tiko ni na vukei iko na Turaga mo vakarautaka vakavinaka na nomu bula. Tukuna tiko vaqo na iVakatakila wase 19. Ni volavola tiko o Joni nona sarava na iVakatakila, qai tukuna o koya ni a raica na kanavata ni vakawati ni Lami. Qai vaqoka na tikina e vitu ni na cula ga vakataki koya na nona isulu na yalewa. Na yalewa na isoqosoqo lotu, matalotu o tiko kina, qori na yalewa. Na isulu na nomu bula. Na soqosoqo lotu o tiko kina, cula tiko na nomu isulu se na nomu bula, me rawa ni drau veitata kei na Luve ni Kalou. Da rogoca ena iVola Tabu ni dua na italanoa ni dua a lako na kanavata ni vakawati. Qai sega ni vakaisulu tu na kena isulu dina. Tukuni qai tukuna na koya e liutaka tiko na soqo, dou vesuki koya, biuti koya i tautuba me ra butuki koya na sobu na tamata. Me na dau tagi ka vakasaquraqura mate. Na siga ni nona lesu mai o Jisu, ena sega ni yaco qai laurai o pasi se sega, me vaka na veitarogi. Sa fail, rawa ni repeat. Na siga ni lesu mai nei Jisu, ena yaco ga vakadua. Na ka bibi kina mo kila na iVakatakila, wase 14, 13, kaya o Joni, au a rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni. Sega ni kaya o koya wilika se rogoca, vola. Sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Davo tiko na marama ko lai buluti koya mai Naitasiri, na vanua o Waidina. Sa tukuna vei ira na sinai tu na lotu nanoa, qo na kuvu ni soso sa davo tu qo. Na ka kece e nona na marama oqo sa na yaco ga ni bulubulu. E dua na ka na sega ni bulu rawa, na nona ivalavala. Rau na takoso vata. Na ivalavala ni bula, iko ga o kila. Sega tale ni dua e kila. Ke o vakawati, sega ni kila o watimu nomu ivalavala. Rau ta kei na vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, rau sega ni kila na nomu ivalavala. Na gauna e lai toboka kina na tamata vutuniyau, e vola tiko o Luke ni rau mate vata kei Lasarusa, ni toboki koya na nona ivalavala, sa kere bula sara ga. Tamaqu Lasarusa, tamaqu Eparama, talai Lasarusa mai me tonisua ga na vusa ni qaqalo ni ligana ena wai. Tara na yamequ, au sa mate na katakata. Tukuna vaqoka o Eparama vei koya, luvequ, nanuma mai vuravura. Se au via kaya, nanuma mai na kavu. Vakawelei koya na nona vutuniyau. Vakawelei koya na ka ra sa raici koya cake tu kina. Ka guilecava tiko ni na kaci na Kalou. Vuravura sa tekivu me vakawelei keda. Au tukuna tiko vei ira mai Naitasiri nanoa, na ka kece o taukena tu qo e ka soli taucoko. Iko a lako luvawale mai. Ena vaka tale ga nomu ilakolako lesu, o na lesu luvawale tale. Sega ni dua na ka o na kauta lesu. E dua ga na ka drau na lesu vata, na nomu ivalavala. Vakacava sara tiko mada na ivalavala ni nomu bula? Sa o gadreva dina tiko mo bula? Sa o gadreva dina tiko mo rawata na bula tawamudu? Se o vakamumuri tu ga? Au na sega ni ratou bula na noqu veitinani ena noqu lotu. Au na sega tale ga ni bula o yau na nodratou lotu na veitinani. Qo na ilakolako ni tamata yadudua, kaya na Kalou vei Joni ena iVakatakila. Sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua vaka na nona ivalavala. According to their deeds. Meda qarauna tiko na noda ivalavala. Kua ni qarauna na nomu lotu. E au na qase levu ni All Nations Christian Fellowship, Viti kei na veiyasai vuravura. Na matalotu qo kei na itutu vakalotu qo, au na sega ni bula tawamudu kina. Au na bula tawamudu kevaka au yadrava na bula ni noqu veiwekani vata kei Jisu Karisito. Au dau kaya tiko vakalevu ni heaven is a place of surprise. Baleta so nanuma ni o na raica mai kea, qai sega ni raici koya mai kea. So nanuma ni o na sega ni raici koya mai kea, qai tiko mai kea. Baleta na vakatau ga na nomu ivalavala. Kemuni na wekaqu ena kavu, e lekaleka na bula. Ke 1000 mada ga na yabaki ni nomu bula, e lekaleka. Baleta na tawamudu e tiko mai Senadua. 1986, au se bera tiko ni vunau, au talanoa tu mada ga, e. A vakauti au na lotu Wesele meu lai vulica na veivakalotutaki. Keitou lai vuli vata kei na rua na italatala qase, talatala qase Rusiata Tudravu, kei na italatala qase Fatiaki. Rusiata Tudravu, talatala qase tu mai Ba, Fatiaki mai Lautoka. O yau qai lako meu kena katuba, se u cauravou, sa vakawati tiko, se qai yabaki 20 vakacaca. Sa digitaki mai na lotu Wesele meu lako. Noqu lesu mai na vuli ya, Sa rau kena turaga rau na le rua keitou lako vata. Sa soli ga vei au meu cicivaka na veivakalotutaki. Ra vakarorogo kece vei au na italatala qase ni veiwasewase. Sa dua na ka na noqu dokadoka. Niu curu yani vaqo ka na Epworth, na Centenary, na Epworth House. Dua na ka na noqu raici cake. Na vulici ni veivakalotutaki ya. Au rawa ni qoli, droini tu ga lesu na yalo vua na Kalou. Sketching the gospel. Au vulica. Veivakalotutaki na television. Kena veimataqali walewale. Sa dua na ka na noqu dokadoka. Io, au tiko ga na mataivalu. 86 lesu mai na vuli, 87 au lako. Na ilesilesi ga ni mataivalu i Lepanoni. Dua na mataka lailai au suka tiko mai na yadra, au curu loma ni noqu rumu meu lai vakacegu. Au sa raica ni sa dua na raivotu, ni sa vivigi na vuravura me vaka na itutuvi. Au sa kila o Jisu sa lesu mai. Au sa raici Jisu ni sa taubale mai na o ni veioni lomalagi. Au sa raici ira na tamata vakabulai na mai veimatalotu, rogoca. Ni ra sa lako cake me ra sota kei Jisu. Ira na sota kei Jisu ya, ra sega ni All Nation, se Kavitu, se Wesele, se Katolika, ira ra sega ni tauvi duka, se sasanukinuki. Sa ra tagi ena marau ni ra sa waraka tu mai vakabalavu na lesu mai ni Luve ni Kalou. O yau qai kaya i lomaqu, o yau na lako cake tale ga. Baleta au dau ni veivakalotutaki. Sa ra lako kece ya, au sa vo tu o yau. Au nanuma de ra lade qai dreti ira e dua na pawa. Baleta e sega ra vakatabadra. Au qai lade. Noqu lade cake ya, au qai sega ni lako cake. Au qai lutu sobu, au qai lako i eli. Sega ni dau cegu oca na talanoataka na italanoa oqo. Na gauna ga au raici eli kina, sa karua ni sova tu noqu gacagaca e dua na kuro wai katakata. Au sa sega sara ga ni rawata. Au sa tagi, isa Turaga meu bula. Au sega ni rawata. Qai tauri au e dua na liga. Rua na ka au sega ni rawata kina na bula. Matai, tamata tematemaki rawarawa. Kena ikarua, tamata yalo kaukauwa. Yalo kaukauwa sega ni nomu vacuka e dua me davo. Yalo kaukauwa ni kaya na vosa ni Kalou tabu qai o vakatara. Biuta qai o taura tiko ga. Iko na sega ni lai duri ena yaca ni nomu lotu ena mata ni Kalou. O na duri ena vuku ni vosa ni Kalou. O sa rogoca oti. Au rai yani i eli, au se bera ni lako i eli. Veiwekani, era qalova tu na yameyame. Sega ni wai katakata se wai batabata se wai tui se wai droka. Na tagi e loma ya. Sega ni dua. O Setani tale ga e tagi tu i loma ya. O mate e tagi tu i loma ya. Vanua ya au qai raica kina ni dina. Ni biu i tautuba me ra butu koya sobu na tamata. Na veibutu e lako i kea. Qalo tu mai dua nanuma me butu veika qoka, me rawa ni bula, rau dromu vata ena loma ni yameyame. Ya na ka tukuna kina o Paula vei ira na kai Iperiu, o koya oqo e dodonu meda na vakanananu vakalevu ena ka eda rogoca. De dua na siga ena yali tani kina vei keda. Ka sa tukuni ni na saumi vakadodonu, rogoca, ena saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata. Eda na bula rawa vei koya keda. Ka vaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Ni pamu tiko na nomu uto, e a sega ni tukuna tiko mo bula tiko, mo bula balavu, mo saravi vuravura. Kaya tiko o Paula, na loloma ni Kalou dou sa vakabulai kina. Ia na loloma oqori e tuberi iko ki na veivutuni. Ni pamu tiko na nomu uto, e tukuna tiko vei iko, veivutuni rawa. Baleta na gauna e galu kina na uto, sa sega ni rawa na veivutuni. Kalou oqo sega ni nodra Kalou na mate, noda Kalou na bula. Na gauna qai au raica kina niu a raica ga na raivotu. Na siga ya me yacova qo mai na 90, 1997, 1987. Me yacova qo. Ira kece mada ga na kabani au a lai tu kina i Lepanoni ya, na 87. Sega sara ga ni dua se solia na nona bula vei Jisu. Tekivu ga mai vei Usi. Au sa valu na siga ya, na gauna ya. Lesu taucoko vei Jisu na kabani. O ira kece na mataivalu, 700 vakacaca na sotia. Lesu kece, au sa valu sara ga baleta au kila. Sega ni dua na noda idabedabe e tiko mai eli. Rogoca, sega ni dua na idabedabe e tiko mai eli. Sega ni dua na idabedabe. Sega ni dua na ivakavakaruru. Sega tale ga ni tu rawa na yavamu. O na qalo tiko ga ka tawamudu. Qo ga na kena bula mo cakacakataki iko kina. Na tabu vua na Kalou me vakamatea e dua ke se bera ni rogoca na itukutuku mai na veivutuni. A na ka e caka tiko kina na veivakalotutaki. Au sega soti ni bibi vei au na matalotu cava o lewena. Na ka e bibi vei au mo calati eli me nomu na bula tawamudu. Nomu idabedabe sa vakarautaka tu na Kalou. Joni 14, tukuna o koya, au sa lako lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Au na lesu tale mai, mai kauti kemudou vei au. Au totoka dina na idabedabe au vakasamataka tiko, na vuravura totoka oqo e buli ga ena ono na siga. Sa oti oqo e 2000 vakacaca na yabaki. Nona lai polisitaka toka o Jisu na nomu idabedabe. Special ga vei iko. Iko mo na lai vakatawana na idabedabe ya. Na kena tawa ena sega ni vakatau vei Jisu, sega ni vakatau ki na lotu, sega ni vakatau ki na italatala, ena vakatau na nomu ivalavala. Vakaciri loloma na tagi ni turaga vutuniyau ya. Ni a vaqo o koya me tonisuwa wale ga na qaqalo ni ligana ena wai. O Lasarusa, me mai tara na yamequ, au sa mate ena katakata. Na katakata e vakila na turaga vutuniyau ya, au a vakila ena 1987. Mai na noqu a bula mai, niu a raica ga na raivotu, au kaya vua na Kalou, se mani vakacava na dredre, au sa na sega ga ni na lako i eli. Sega ni ka rawarawa na bula tawamudu. Ni o vinakata na bula tawamudu, ena rua na vosa mo na tiki ni nomu bula. Matai, you have to sacrifice yourself. Ena karua, you must commit yourself. Me ka dina na bula ni qaravi Kalou. Me ka dina na bula ni qaravi Kalou. Sega ni ka meda na cakava tu ga me rawa. Da vakadinataka na bula ni noda qaravi Kalou. Veigauna taucoko niu vakaitavi. Se lotu ni siga ni sucu, se dua na nona siga ni sucu, se dua na vakamau, se dua na veibulu, se lotu cava ga. Au na taro bula. Baleta au sega ni kila. De oti na lotu ya sa kacivi nona bula e dua. Baleta kaya na Kalou vei Isikeli, au vuca tiko na davui Isikeli. Ke dua e mate ni sega ni rogoca na davui, nona dra au na taroga vei iko. Ia ke dua e mate ni sa rogoca na davui, nona mate sa na baleti iko. Ni raici au mai, au sa na vakarau vuca qo vei iko na davui. Ni na oti na noqu vuca na davui qo, ke qai kacivi na nomu bula, au sa vuluvulu ena mata ni Kalou. Nomu dra ena sega ni na tarogi vei au. Nomu na vakatulewa ena bogi edaidai. Na meke ratou sa meke oti kina. Ra dramataka na cauravou, drama lasa toka. Nona veiciciyaki tiko na cauravou ya. Ratou veidusia tiko ni sega ni dua na iwali ni leqa e tiko ena vuravura oqo. Se vakatevoro se o vuniwai. Na iwali ni leqa na Kalou. Sega tale ni rua na iwali ni leqa. Wali ni leqa ga na Kalou. Sa veiciciyaki tiko nikua o Viti ena vuku ni drugs, vuku ni veimate lelevu, bosei na palimedi. Lako na kena ituvatuva, rau cakacaka vata na mataivalu na ovisa. Sega ni drau walia rau na leqa. Rau ni vakalevutaka ga na leqa. Na iwali ni leqa na Turaga o Jisu Karisito. Lako vei koya. O koya tukuna o koya na Joni 14:6, o au ga. O au ga na sala. O au na dina. O au ga na bula. Ena sega ni dua ena torovi Tamaqu rawa. Vakavo ke curu mai vei au. Jisu duadua ga kemuni na veiwekani. Koya na kalougata kina nomu bula ena vuravura oqo. Kalougata na qaravi Kalou. Nomu ciqomi Jisu me nomu tui. Sega ni na kena isau na bula tawamudu. Na bula tawamudu e soli wale. Roma 6:23. Sau ni valavala ca na mate. E sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Na kalougata ni qaravi Kalou. Qo na kena vuravura. O. E ka dina. Au dau kaya tu vei ira na lewe ni All Nations. O koya e Kalou dina ga vei ira na tamata dina. Kalou dredre vei ira na tamata dredre. Kalou rawarawa tale ga vei ira na tamata rawarawa. Au na vunau tiko vei keda ena bogi nikua ena dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu. Sa sega ni dua tale na tiki ni Vola Tabu, sa tiki ni Vola Tabu makawa kece sa lako tu qo. A 140 na yabaki na kena lako tu na vunau. Ia au na vunautaka tale vei iko nikua, ena vukei iko kina na Kalou. Na ka e kamikamica kina vei au na vosa ni Kalou, baleta o koya e vou ena veimataka kece ga. Niu na vunautaka oti na lesoni qo nikua, mataka, dua tale vunautaka, dua tale revelation vou na biuta na Kalou. Talanoa e tiko mai na Luke wase 18, na tikina ga e 40. Ka tiko vaqo na kena rogo. Sa qai tu vakadua ko Jisu ka kaya, me kau mai ko koya vua. Ia, ni sa yaco voleka, sa tarogi koya ko Jisu, a cava ko sa vinakata meu cakava vei iko? A sa kaya vua na Turaga, kemuni na Turaga, meu rai rawa. A sa kaya vua ko Jisu, mo rai rawa. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi. And Jesus stopped and commanded that he be brought to him. And when he had come near, he questioned him, "What do you want me to do for you?" And he said, "Lord, I want to regain my sight." And Jesus said, "Receive your sight." Na italanoa ga kei Patimeo. Dua na ka vakadomobula na mataboko. Baleta e levu na ka era sega tu ni raica. Kau na tukuna vua e dua na mataboko, sa dua na vale rairai vinaka e tu ya. Koya e sega tu ni vakila na cava mada na rairai vinaka. O e dua na vale levu vakaitamera e tu qo. Koya e sega ni kila na cava na ka levu. E vuni mai vua na mataboko. Dua na koro mai Tailevu au lai veivakalotutaki kina. Sa oti na lotu keimami sa lai vakayakavi ena vale ni soqo. Au dabe toka mai cake, au sega ni kila ni dabe toka e yasaqu e dua na mataboko. E rai tiko, e yacana vei keitou na rai sara. E sega ni raica rawa tiko e dua na ka. O nanuma ga ni matarai, e rai tu, e rairai vinaka tu na yaloka ni matana. E sega ni, e boko tiko. O ira na mataboko era dau vakayagataka vakalevu na ligadra kei na nodra vakasama. Keimami sa toso ena yasa ni binikana, a toso tale ga na mataboko. Au sa mani masu. Na gauna ga au masu tiko kina, sa yavala sara ga na liga na mataboko me vakayamoca na veleti me kana kina, sa yamoca sara ga na noqu veleti. Dre mo koya yava na dalo, lako sa tekivu na kana, au sa sega ni kana, o ni sega noqu veleti. O ratou na marama mai Ra, e, talatala, ni kana vakalevu, mataboko tale ga tukuna vei au, kana vakalevu talatala. Sega, au sa sega ni kana tiko, noqu veleti sa yamoca toka o koya. Ya gona na mataboko. E dua na bula vakaloloma, vakayayamo. Sega ni kila tu o koya na vanua e tau kina na yavana. Ena o raica e dua na mataboko ena sega ni vakadeitaka o koya e taudonu se tau vakaca na yavaqu. A na bula nei Patimeo. Sucu mataboko qai lawa mai Isireli me kua ni dua na tamata me sega ni cakacaka. A na lawa vei ira kece na Isireli, tamata kece me cakacaka. Ya na ka o raica kina e levu na italanoa era tu ena iVola Tabu na dau kerekere, ya sara ga na nodra cakacaka. Qai dabe toka o koya ena yasa ni koro mai Jeriko me cakava na nona cakacaka. Baleta ni mataboko me sa rawa ni so na ka me na bula kina. Qai dara tu o koya e dua na kote, qai volai tu kina ni tamata vakaloloma, koya na dau kerekere, public beggar. Colata tu o koya na kote ya. O ira kece era raica na kote ya, era kila, qo e cakacaka tiko, ia me na vukei. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga ena A bogi edaidai, e tu vakadua na Kalou ni kauwai ki na nomu leqa. Dua na ka na noqu vakavinavinakataka na Kalou qo ni sa rui Kalou titobu ena loloma. Vutuniyau ena kauwai. Qai sega ni rawa ni lako sivita o koya na leqa se na dredre. A ka e duatani kina na Kalou qo. Tu vakadua na Kalou ni kauwai ki na nomu leqa. Dua na tu vakadua qo ka ena bogi ni siga edaidai. Tu vakadua tiko qo na loma ni koro na Kalou. Sega ni dua vei keda e sega ni leqa, o iko, o yau. Ena ka daru tiko kina na bogi edaidai. Tukuna vei au dua na turaga cakacaka na tabana ni livaliva, turaga Naitasiri. Talatala, au kerea me daru masulaka mada na tamaqu. E cava? O koya paralasi. E tiko i vei? Tiko mai na koro. Kauti koya mai Suva. Daru qai lai masulaka nomu vale. Sa mani kau mai, mai tiko na nona vale i Kinoya. Vanua ra tiko kina na cakacaka na tabana livaliva. Tukuna vei au na turaga, e talatala, o tamaqu sa tiko mai vale. Sa donu, daru qai lako na yakavi. Keirau qai yaco yani na yakavi, ena nona vale, sa sinai tu na tamata i kea. Au nanuma de ra via mai raica, ena lako rawa na lokiloki, a sega. Au sa mani lako yani, au lai tubera na turaga qo ka ena vosa ni Kalou. Sa tuberi koya, au sa vakila ni sa talave cake na nona vakabauta. Baleta iko na sega ni bula ena yaca ni lotu, tutu vakalotu, se na balavu ni lotu o lotu kina. O na bula ena nomu vakabauta. Tukuna tiko o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina na nomudou vakabauta. This is the victory that we can overcome the world. It is your faith. And faith comes by hearing by the word. Sa qai tuberi koya na vosa ni Kalou. Sa vakila ni sa talave cake na nona vakabauta. Vunauca na paralasi. Taura na ligana. Keirau sa taubale. Keirau sa taubale vaqo. Sa vakila tale sa ninini tale na duruna. O kila sa vuka tale na vakabauta qo. Au raica vaqo dua na marama dabe toka dua na seti, au kaya vaqo vei koya, kemuni, tu cake mada me dabe na turaga qo, meu tuberi koya tale na vosa ni Kalou, meu qai masulaka me ra na taubale tale vakavinaka. Marama qo e smile tu ga mai vei au. E kemuni, tu cake mada me dabe na turaga qo, o koya e smile tu ga mai vei au. Ka tale ni noqu kaya, ni tu cake mada me dabe na turaga qo. Vaka me qo kai ira, e talatala, o koya tale ga e paralasi tiko. O se bera ni vosa, au sa vosa, ko sa qai tiko me dabe. Vaqo kaya vua na marama, o iko tale ga o leqa tiko. Sa voleka mo kaya vua, tiko lo, iko mada ga sa qai tiko mo lako. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, kedaru daru leqa tiko. Iko sega ni lako mai nikua baleta ni o rogoca niu mai vunau, se baleta na veivakalotutaki, se rorogo ni yaya ni qiriqiri, se rogoca na sere ni lotu. Sega. E dua e vakayarayarataki iko mai nikua. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. Baleta o Jisu e tu vakadua tiko ena kavu na bogi nikua, baleta e kauwai tiko. Dua na leqa o lako curuma tiko. Se bera vakadua ni dua na leqa e sega ni rawata na Kalou oqo. Jope 42:2, kaya o Jope, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua ena tarova rawa na ka ko ni sa nanuma. Ke o tauvimate tiko na bogi edaidai, Kalou ni sega ni taro, sega ni dua e tarovi koya na nona vakabulai iko koya na bogi nikua. Dredre ni matavuvale koya na vakavinakataka ena bogi ni siga edaidai. Dua na marama e lako yani vei au, tukuna o koya, isa talatala, na watiqu sa tu mai Amerika. Keirau sa veitalatala, au nanuma ni lako vakavinaka, sa yaco i Amerika qai qiri mai o koya. Qai vaqara tale dua na tagane, kedaru sa veibiu. Au sa tu qo i Amerika. Tukuna o koya, talatala, ke me a tukuna rawa vaya vei au i Viti, meu ripotaki iratou vei koya vei iratou na, ripotaki koya vei iratou na immigration. Me ratou tarovi koya i Nadi. Au kaya vei koya, iko lako ga vei Jisu. Solia na nona bula na marama qoka, keirau sa qai masu. Oti e macawa rua sa qiri tale mai o watina. Mai kauti au yani, au sa tu qo i Nadi. Deport-taki tale mai o koya mai Amerika. Ia, au sega vakadua ni cavuta na yacana na italatala qo. Sa italatala tiko o koya. Sa na gauna au dau va, au sa ra smile tu ga meu raici koya tu, sa vaqo koya vei au. Baleta dua na ka sara ga ni via tukuna tiko mai vei au, talatala. Sega, sega dua na ka au via tukuna vei iko. Au vakaraici iko ga, baleta niu sa raici iko rawa i Viti. Ni o sa via lai yali tu yani Amerika. Qai o sega ni kila ni tiko vua na Kalou e dua na power. E? O vukataki tale mai Viti. Nomu sa via lai vafenisi tu i kea. Vosota ni lako tiko yani so na vosa vavarada. Na Kalou dau tu vakadua ni kauwai ki na noda leqa. Ya ga na ka lako mai kina i vuravura o Jisu. Me bau sotava na veileqa, baleta e sega ni dua na iwali ni leqa e tu ena vuravura oqo. Na iwali ni leqa ga o Jisu. Na gauna sa, vakasausau mada vakalevu vua na Kalou. Vinaka vakalevu. Vinaka, rauta. Kila na vakasausau, ya na ivalu. Tukuna vaqo o Tevita, o ni sa vakavulica. You teach my hands for war. Ni o sau e vuka na yalo velavela. Baleta e dua tiko na yaca i Setani, o koya na koli. E? O drau sa voleka ni sota vata na koli loma ni gaunisala. O raici koya ni sa viriakitaka. Qo sau ga vasauri. Sau ya. Koya na vanua ga qara tu kina sa gaunisala sara ga. Koya ni dau tukuna na vakasausau, sa sega ni vakavuli ni lotu Penitiko, se lotu mai lomalagi. Na vakavuli sara ga ni valu. Na ka au tukuna kina me o sau, baleta au vakila, na Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Sa yaco tiko yani vei iko, sa tekivu bulibuli nomu vakasama. Ka mo na cakava na bogi qo. Kau tukuna kina sau, baleta me rawa ni vuka na bulibuli se qai veilalako ena nomu mona. Na gauna sa ratou challenge taki Nepukanesa kina, ratou na le tolu. Mesake, Setareki, Apeteniko. Dua na ka na kamikamica ni vosa ni Kalou. Tukuna o Nepukanesa, de rairai dou a sega ni rogoca. Noqu a tukuna ke sa rogo na bitu ni vakatagi, tamata kece i Papiloni cuva. Na cuva ga, sega ni dua sara na ka levu. Tukuna o ratou, keitou sa rogoca, keitou bese ga ni cuva. Dua na ka na rarawa ni Nepukanesa, matai ni gauna o Nepukanesa na gauna ya, e lewa kece tu na vuravura. Matai ni gauna me qai dua na tamata me vorati koya. O cei tale na kalou e tiko e vuravura oqo me vakabulai kemudou mai na ligaqu? Ratou kaya na le tolu oqo, na Kalou kai keitou qarava. The God whom we serve, he is able to deliver us. Kaya o Nepukanesa, vakatakata vakavitu na lovo, vakatakata vakavitu na lovo. Qai tukuni vaqo ni urgent. Na lewa nei Nepukanesa ra qai vakatakata vakavitu. Ira mada ga na sotia, kauti iratou na le tolu qo me biu na lovo. Ra mate ga na yasa ni lovo. Ratou qai lutu sobu. Sa rai tu yani o Nepukanesa. Sa raica o koya ni ratou sa lutu sobu. O koya e via raica ni sa veisau na kedratou irairai. Yali na drau ni uludratou. Lolo na yagodratou. Qesa. Dravusa. Yali. Ya na ka e via raica o Nepukanesa. Na gauna ratou rai tu yani kina o koya, na ratou lutu yani na le tolu qoka, sa basika cake mai e dua. Luve ni Kalou. Lai tu vakadua o koya na loma ni lovo ni bukawaqa ya, ni kauwai ki na nodratou bula na le tolu. Tukuna vaqo o Nepukanesa, sega ni le tolu tu baleta na lovo. Ia kemuni na tui, le tolu. Sega, qo ratou sa le va. Kena ikava sa vaka na irairai ni Luve ni Kalou. Au sa dau vakadewataka tiko, tukuna vaqo na kena vavalagi. The form of the fourth is like a son of the living God. Ni raici au mai. Na tiki ni veva oqo niu kolotaka loma ni yameyame, koya na deform. Matai, ena yali na kena vulavula, yali na kena shape, sega sara ni kilai ni tiki ni pepa. Ya na power e tiko vua na yameyame. Ka kece e bala na loma ni yameyame me deform. Ena siga ya qai kurabui o Nepukanesa, na vanua me deform kina na ka kece, qai form cake e dua. Lululu vei koya, sa tukuna vei koya o Jisu, ena form cake ena loma ni nomu dredre. Kila tiko ni yawa na isulu o tokara, e voleka o koya. Da raica tiko na drama qo ka na yawa ni vanua veikauwaki kina na leqa. Ia dodonu me a lako ga vei Jisu. Iko sa kila tiko ya. So ga na gauna da dau veicici tale tu. Kua ni lako vei ira na daurairai, baleta ira era lasu. Koya mada ga nodra boso, nodra boso lasulasu. E? Dua na turaga e yali na nona vuaka mai Vatukoula. Qai lako vua na dua na daurairai. Na cava? E yali tiko noqu vuaka. Vakacuru vakalailai o koya. Sa vaka e vuka tu na yalona o koya na nona vuaka. Sa raica o koya ni sa lako na vakacuru loma ni vale ya. Sa kune nomu vuaka. Tiko dua na kune vunibitu. Vakasucu tiko. Mani qo na taukei ni vuaka. Noqu vuaka qo ka tagane. Era lasu. Tekivu ga mai se vei Setani. Ira kece na nona ivavakoso era, e nodra iyaragi na lasu. E lasu na mate e tauvi iko tu qori. E lasu na dredre. Dina tiko na Kalou. Koya na iwali ni noda leqa. Na gauna qai rai tu kina o Nepukanesa ni tou sa sereki kece, ratou taubale tu ena loma ni lovo bukawaqa. Au sa marautaka meu qarava na Kalou oqo. Au dau lakova na veiyasai vuravura na kaulotu. Donumaka e levu na dredre. So na vanua au kaulotu kina, ke kune vei iko na iVola Tabu, o vesu veilewai ga na siga ya. Ke turaga ni lewa vinaka, o cakacaka mata e valeniveivesu. Ke turaga ni lewa ca, kuna. Se bera vakadua ni vakatara na Kalou me laiva e dua na nona tamata me lako tu vakaluveniyali. Kila ni sa da tekivu meda vakayalia na noda nuitaka na Kalou oqo. Ya na kena result sa yaco tiko e Viti nikua. Sa sega ni dua na draki tudei. Me vaka ra dau kaya na qase, mai na January kei na December, sega ni vakacani tu January, February, sega. Tu ga na vula ikelikeli, na vula icukicuki, na vula iwerewere, na vula inuqa levu, nuqa lailai. E yaco dina tu ya. Se taucoko tu na nodra dina vua na Kalou. Gauna oqo sega. A taubi tu na uca, oti a cila vakasuri na siga. Oti a dua tale kena uca vakasuri. Sa vakasuri ga, iko tale ga sa vakasuri tu loma ni vale. Tau tu ga na uca, tu vakadua tu. Gauna ga e siga kina, vakasuria na itu, sigasigani. Oti a qai miri tale mai na uca, vakasuri tale loma ni vale. Au kaya tiko na bogi daidai, tu vakadua na Kalou ni kauwai kei na nomu bula. Ko ni taura vakamamada na veivakalotutaki oqo. Au dodonu meu tiko sara mai Laselevu nikua. Mai lai vunau kina mai Nadroga, mai Naitasiri cake. A sa vola na Monasavu. Sa masu tiko vua na Kalou. A biuta tiko vei au na Kalou, meu tiko i ke nikua. Au sega ni lako mai baleta na All Nations, se baleti au. Na Kalou, au matataki koya tiko mai qo, ni kauwai tiko o koya na ka au lako curuma tiko. Ratou balalawa tiko o Pita ni qo na gauna, kemuni na levu sara na backslide ni vakarorogo tiko mai na bogi qo. Nomuni bogi nikua mo ni lako mai vei Jisu. Loma ni bai ni nomu backslide, o sa vakila tiko na drava. O sa vakila tale tiko ga na lala. Sa vakila tale tiko ga ni sa tekivu me vakaluvaiwaletaki iko tiko na vu ni ca. Ka vivinaka kece o vakumuna, sa sega ni vakavatukana rawa. Ka kece o vakasaga, sa sega ni dua na kena matata. Ya na ka e tu vakadua tu kina na Kalou na bogi daidai. O ratou o Pita na gauna ga e mate kina o Jisu, vaqo ko Pita vei iratou na tisaipeli, au sa lai qoli, I am going fishing. Nanuma o koya ni sa mate o Jisu, sa na sega na nona ivurevure ni bula. Mata ni bula tiko o Jisu, levu na ka e cakava o Jisu vei Pita. Au sa lai qoli, o ratou kece na kena vo. Keitou na lako vata kei iko. Tou qoli tu mai na bogi lai mataka. Sega sara ga ni dua na ka e rawa. Kila na Joni 15:5, ni o tawase tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Veitalia o vaka PhD ni koroi ni vuku. Veitalia o lewe ni palimedi. Veitalia o talatala se o qase levu. Veitalia ke o vaka qele levu, se o vaka, se o vutuniyau. Sega. Ni yali na Kalou, you are nothing. Dua na turaga ya, dau vaqo o koya. Dau vunau tiko na nona koro, vaqo o koya. Na Kalou mo ni muria. Dua na siga sa qai vunau sa, a ra qava ga na lewe ni koro. Kila na vosa qo na qava? A ni double taki nomu be. Qai vaqo o koya. Na Joni 15:5. Dou tu vei au, au vei kemudou. Toso tani vei au, kemudou ga. That's a threat. Kemuni kece na backslide ni vakarorogo tiko na bogi nikua, ni sa vakila na yaluma ni bula o ni sa tiko kina. Na lala, bisinisi sa sega ni cici rawa. Levu sara na ilavo o taukena, sa a tawa tiko ga na taga cicila. Lako mai vei Jisu. Na ka au marautaka kina na Kalou oqo, ni da yaco ga mai vua, o koya vakalesuya kece mai na ka sa yali. He's the God of restoration. He will restore back to you what the devil stolen from your life. Na bogi ga nikua na lesu kece mai na veika kece e yali ki na nomu bula. Qo na koro vakalougatataki, na koro qo na Rewa. Levu tu na kena qele, levu na bisinisi lelevu e tao tu. Levu na veivakatorocaketaki lelevu. Dodonu mo ni sa milionea kece na veivalevale. Ia na tevoro, o koya sega ni rua na nona ministry, e dua tiko ga, steal, kill, destroy. Butako, ravuravu, vakarusa. Vuli ni gone lai tao koso tu ga. Au via tukuna vei kemuni dua na good news. Ni oti na veivakalotutaki qo, sega ni baleta niu vunau o yau. Na oti na veivakalotutaki qoka, Kalou ena doladolava na katuba, sega ni dua na tamata na sogota. Matalotu cava o lewena, tiko ga na matalotu qori. Ia mo sa vakadinadinataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Kila na totoka ni Kalou qo. Na gauna eda ravi kina vakavinaka vua. Nikua mo sa nuitaka na Kalou. Na qoli ya, qai ratou kurabui ni sa basika tu yani o Jisu. Taro e dua o koya, ragone, bau dua na ka e tu? Sega. Dua na ka e rawa na bogi? Sega. Lala, drava. Vaqo o Joni, Pita, na Turaga sa tu mai vanua. Qai lade o Pita i wai, sa luvaiwale. Lala, drava, luvaiwale, ni vakatulewa ga o koya me sa biuta na Kalou. Ya na ka e dau cakava na tevoro. O koya sega ni kauta mai na gone cidroi mai vale ga ena ba ni vuaka, sega, e vakalutumi koya toka vakamalua. Na lako mada ga me kauti iko kina lala, drava, vakaluvaiwaletaka nomu bula. Vaqo ko Jisu, dou balata na lawa ena imatau ni waqa. Qai kaya mai vaqo o Pita, Turaga, keitou qoli tu mai na bogi ka sigavaka. Sega ni dua na ka e rawa. Ena vuku ga ni nomuni vosa. Na vanua o Kalili, na drano o Kalili e drano. Drano, e sega ni dua na ika e lako tani. Ra tiko kece ga e loma ni, sega ni wasawasa. Me vaka tiko vaqo ka i Yasawa, oti a biubiu lako tu mada i Bua, oti a cawiri sara Macuata na ika, sega. Ena wavoki tu ga na drano. Ni dau mai Kalili, ni dau katakata na siga, ira kece na ika, ika kece na lako na vanua titobu. Baleta e batabata, e dau katakata na bati ni wai. Na bogi na vanua era kana sara mai vanua na ika. Koya ko raica kina o Pita, bogi qo, na buto qo, mai Taiperia. Au dau qoli kea. Ratou qoli mai na bogi lai sigavaka, sega ni dua na ka e rawa. Tukuna o koya, Lord, we toil all night till day breaks and we caught nothing. Na vosa vakavalagi ya na toils, vaka o sa oca tiko na qoli, o sa oca na qoli, sa lai siga, sa sega ni dua na ka e rawa. Tou lai bala tale, tou mada ga i kea. That's toil. Tukuna o koya, we toil all night till day breaks. And he caught nothing. Qai kaya o Pita, according to your words. Sa via kaya o Pita, au sa lade tale yani qo vei kemuni. Qai katakata tu na siga, me vaka au sa kaya oti. Na gauna me ra sa tiko kina na ika kece i wai, vanua titobu. Qo na qai tukuna o Jisu. Tukuna vaqo ka na wilika na iVola Tabu. Vavalagi, 300 yards. E 300 ga na ikalawa. A se vovodea, se katakata sara tu ga. Baleta ga ni sa tu vakadua o Jisu ka kauwai ki na leqa oya. Ratou qai kolotaka sobu na lawa. Qai ratou kovuta e dua na qele ni ika vakaitamera. Kila kemuni na wekaqu ni se nona tiko ga na vakatulewa na Kalou. Aisea 9:6. Vaqo na parofisai ni Aisea. Sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, ena vakatau tiko vei koya na lewa. Se bera vakadua ni yaco na lewa ni tevoro, se bera tale ga ni yaco na lewa ni tamata, na lewa e se nona tiko ga na Kalou. Lewa o koya me ra na ira kece na ika lelevu kece, ko ra sa tu na vanua titobu, ra qai ciciva mai na lawa nei Pita. Ni ratou yavita na ika, na lawa qoka, na ika sinai na waqa nei Pita, sinai na waqa nei Jemesa. Ratou sa kauta yani vanua, ratou qai yaco yani vanua, sa kaci tale tu mai o Jisu, dou mai katalau. Ko na ka ratou vaqara i wai, sa tatavu tale tu mai vanua o Jisu. Kua ni vakabalavutaka nomu dredre. Lako vei Jisu me rawa ni wali na leqa, sotavi na gagadre. Tukuna tiko na iVola Tabu, ena sega na mata na raica, se na daliga me ra rogoca, se lutu ki na lomadra. Tolu na ka ya, sega na mata na raica, that's vision. Sega na nona vision taka rawa. Se na daliga me ra rogoca, that's prophetic message. Se lutu ki na lomadra na tamata, that's discerning of spirits. Mo discern taka. Sega ni dua na discern taka rawa na ka e special. Sega na mata na raica, se na daliga me ra rogoca, se lutu ki na lomadra na tamata. Na ka e vakarautaka na Kalou, e nodra ga o ira lomani koya. Sega ni nodra qase levu na italatala, e peresitedi, sega. Nodra ga ira lomani koya. Duatani ya na bula ni noda lomana na Kalou. Duatani ya. Au lai masulaka nikua dua na qele, dua na cauravou. Se qai buluti tamana tiko ga na vica na macawa. Rau na vakarorogo tiko qo. Rau na veiwatini mai. Rau na ke qai dua na qele levu. Tu sara ga loma ni vanua levu toka. A sa ni ba pro. Na qele qo ka e tolu ga na siga nona veivosakitaka. Sa nona na qele qo. Oti qo Poni. Ena nona gone yalewa. Drau bula vinaka. Au sa lai vakatabuya tu na qele, au sa vaqo vei koya. Poni. Qo na Kalou. Tamani qele vakaitamera. Qai vaqo vei au o Poni. Au dau, baleta tamana na italatala. Dau vunau tu vata keitou lotu tu. Vaka ga e. O yawa tu vei au na Kalou. Nikua. Noqu mai veivosakitaka na qele qo, sa qai kila. Na Kalou e rogoca dina tiko na masu. Me rau valu tu, me rau sa rua ga na marama na itaukei ni qele. Valu tu me vakadua ira na qele. Qai sa bau qele vakaitamera sara ga. Au kaya, Poni, kila na qele qo, na value ni qele qo, ke volitaki, vei tiko na half million. Location, kei na levu ni qele. Qai vica, vica, qai volitaki ga na vica ga na udolu. Ia na ka e tukuna tiko na iVola Tabu, na sega na mata ena raica, se na daliga me na rogoca, se lutu ki na lomadra. Dua na ka e vakarautaka na Kalou, special ga vei ira era lomani koya. Kua ni o lai lotu, lomana na Kalou. Ia lomana vakacava? Ke o lomani au, talairawarawa kei na noqu ivunau. Ka dina na qaravi Kalou. Na gauna se bera kina ni ra keirau qarava vakavinaka na Turaga. Radini qasenivuli, au tiko na mataivalu. Au dau tiko ga mai Nakeba, au qai lako tu mai Dili, tu ga mai veisiga i Navua, qasenivuli tiko i Navua o Radini. Na dinau, e 10 na sitoa i Navua, au dinau wavoki tu kina. Gauna ni veisaumi vaka mo qai step taki ira tu. Vatubura cake na rede, taukei ni vale, au se hang taki koya. Cava sa tubu kina? But na nothing. Sa lai voli mai vaqo na toa. Voli tu mai na toa naba 9 se naba 8. Na toa ya koya e qase ga vakalailai vua na maina. Sa tu mada na kena ka lailai qai musu vaka tale. Dua na siga, dua na tikina. Qai mai vakaveti tu ga dua na tikina ya me rawa ni keitou kana me keitou mamau vakaveitamani. E vinaka na toa na gauna qo ka sa macawa va toka ga. E? O sa sega ni kila na sui kei na lewe, drau sa malumu ruarua tu ga. E? Kana tiko dua na bai, a sa sega ni dua na sui biuta mai, vaqo ko tamana vei koya. E bai, iko sa sega ni lomana na nodatou koli. Baleta na kena kece na ka e dodonu mo biuta mai me kena na koli, o sa tiloma kece tiko qori. Baleta na sui ni toa na gauna qo sa va tu ya. Sa sega ni da guruta, sa malumu kece tu ga. Ia mai na vua, musu va. Dua na siga au vaqo vei Radini, meu sa lako na keba. A vo tiko ga e dua na sede. Ia, gauna ya se tu kina dua na sede i Viti, e? Gauna qo sa qai tekivu na 5 na sede. Sa da yaco na tekivu na 5 na sede, sa qai sivia ga na noda qacaro. Kila na vosa vakatele vei na qacaro, ya na lala ya. 10 tale na kalawa i liu. A vaka tu na peni nei Levani mai, dua na kai Tailevu ya o Levani. Koya tamata dau suit. Sideboard toka i ke, toro toka me vo toka i ra qo na kumina. Toro sese lekaleka, sitokini yaco sara tu i duruna. Susu ko sa polisi vakavinaka. Qai cigicigi tu na veimataqali pin. Blue, black, green, red. Ia koya cakacaka tiko na wavu. Ira kece na cakacaka na wavu. Ra saini qai ra taura na nodra waqa ni vola ni veisaumi. Ra kiu tu i kea. Ra qai vaqara peni me ra saini, qai ra vaqo tu mo Levani i muri. Levani, mada na peni me keimami saini, tukuna o koya. Maca kece tu na peni qo. Luluvi koya tu e sama, raica na matana, tukuna o koya. Dou tawa tiko se o maca tiko. Keirau sa vaqara e dua ga na sede me rauta na noqu ivodovodo i Suva. Na vaqara sede qo ra vakatoboicu kece na bilo ko ra vakatadrei cake tu. Kena dua na sede vaqo na valevale, biuta vaqo na bilo, e? Keirau vakatoboicutaka kece na bilo ko ra vakatadrei cake tu i vale. Keirau cecega kece vakadua na tiki ni veva ko ra ubi tu kina na vata na teveli. De so era cigi toka. Dua ga na sede. A sega sara ga, tukuna vaqo o koya vei Radini. Kua ni leqa. Au sa taubale mada ga qo. Meu kila na vanua lai mate kina na dua na sede qo, qai vodo. Qai tovolea na taubale mai Navua. Lako tu ya ka varogo tu mada ga me keu sega ni kila na vanua au talanoataka tiko. Pasitaki na melimeli. E a sa bau dua na taubale na melimeli Navua, a sa vaka o lako i ke i Lomolomo. Vanua au sa yaco kina. Basi. Bai. Vica kei Suva. Tukuna mai o koya na vodovodo. Se vo tiko ga na dua na sede. Okei, lako, lako, lako. Biuta tale mai na taubale. Lobau. Au qai lai vodovodo sara, sa voleka na Bukavesi. A sa voleka ni Lautoka, vaka ya. Vodo i kea, luvasote sara ga, au dabe i muri. Sega ni baleta niu via luvasote, na katakata ni taubale. Ya gona, niu lotu tiko, au sega ni vakadinataka na noqu qaravi Kalou. Dravudravua sa bau dua na ka sara. Ia au via kaya vei iko nikua, vakadinataka nomu bula ni qaravi Kalou. Me vakadinataka vakacava? Na vakadina ga na dina na vosa ni Kalou. Sa tukuna ga vei iko tabu, vakatabuya. Ke sa tukuna ga biuta, biuta. Sega ni ka me o taro vakasala kina. Ka ga tukuna vaqo ka na kena veisautaki na waini mai Kena i Kalili. Na matai ni cakacaka mana. E a na matai sara ga ni ka dina me baleta ga na Kalou. Jisu. Tukuna vaqo ko Meri, na ka kece ga e kaya, cakava. Whatever he says to you, do it. If you want miracles, whatever he says to you, do it. Cakava. Na Kalou e tu vakadua tiko ena kavu nikua. Au kaya tiko edaidai. E tu vakadua na Kalou ni kauwai ki na nomu leqa. Koya kauwaitaka tiko na nomu leqa. Ka bibi kemuni na cauravou, na goneyalewa, gonevuli. Na cava mada nomu goal o set-taka tu? Na lai qasenivuli. Au lako yani e dua na Grantham Road mai Suva. Volitaki bu toka dua na cauravou. Au kila sa mai dua na bu boy. Au kaya na bu solia, au solia sara vua dua na 10 na dola. A via tara na visa, sa rauta qori. Vaqo ko vei au, talatala. Kila noqu volitaki bu tu qo? Io. Sa dua ka noqu sevaki tamaqu. Baleta me bau tea tu mada ga vei au 500 na vuniniu me rawa ni mai volitaki bu tu kina. Au kaya, a sega sara ni kila o tamamu me ni o na mai volitaki bu tu vaqo. Tamamu a susugi iko mo rawa ni o bau vuli vinaka. Baleta ga na nomu vakaveitalia, veimurimuri, via cauravou ni se bera ni o torotoro. Ia ko mai yacova tu kina qo vaqo na volitaki bu. Au lako vei, au lai volivoli vei New World ga qo kai mai Votualevu. Rau volitaki bu toka rau na cauravou. Boy, drau gone vei? Dua gone Nawaka. Tukuna dua na gone Narewa. O, vinaka boy. Mai, dua mada ga mai vei au na bu. Me rawa ni gunu sara, vaqo rau. Vosota talatala. Na cava mo vosota? Sega tiko na straw. Straw na ka ni Coke, na bu, ka, rau sota vata ga na gusu. Sa vaqo vei rau, boy. Kemudrau na vaqele lelevu na. Au kila o tamamudrau, kedrau gone dina Nawaka se Narewa. O tamamudrau na tamata vaqele lelevu. Dodonu mo drau teitei tu na gauna oqo. Ia gauna ni da via cauravou na gauna se bera ni da torotoro kina. O qai yacova mai na gauna dina mo cauravou. Sa o tu ena loma ni bai ni vakaveitalia. Ka mo cakava, lako mai vei Jisu. Au sega vakadua ni veivutunitaka niu se qai yabaki 15. Au sa solia na noqu bula vei Jisu. 70 vakacaca na matanitu au sa butuka. Sega baleta na noqu vuli. Au a vakaio ga meu lako vei Jisu. Dua na ka dina na Kalou oqo. Ka e dau cakava o koya ena noda bula. Ia mo vakila ni sa tu vakadua tiko na Kalou ki na nomu bula. Tu vakadua o koya mai Kalilia, baleta sa kila o koya na drava sa tu vei Pita kei na nona ilawalawa. E mo tu vakadua mo kauta lesu tale mai na katoa. Koya ga rawa ni veisautaka na draki. O lako curuma tiko. Tu vakadua o koya na loma ni lovo ni bukawaqa, baleta kila o koya. Via dua na ka o Nepukanesa me saravi ni o koya ga e control-taka tu na vuravura. Via kaya na Kalou, sega. E au control-taka. Tukuna o Nepukanesa, raici ratou na le tolu, ratou sa sereki kece ka ratou taubale tu ena loma ni lovo ni bukawaqa. Sa sega na ca me yacovi ratou. Ratou sa lako yani i tuba vaqo ka, se ratou duri tu ga na mata i Nepukanesa. Sa confess o koya me vakacerecerei, me vakalagilagi na Kalou i Mesake, Setareki kei Apetiniko. Ira kece era via vosacataka na nodratou kalou. Ena vakamai bulabula ena bukawaqa, nodra vale ena caka mai benubenu. Sa lai tukuna tale o koya na ka e dodonu me ratou tukuna na le tolu. E cava? Kalou dau tu vakadua ni kauwai ena noda leqa. Dua na ka au marautaka na Kalou, e tukuna vaqo ko Nepukanesa. Kena ikava sa vaka na irairai ni Luve ni Kalou. A se vo tu e vica na udolu na yabaki me qai mai sucu o Jisu. Sa kila rawa o koya na kena irairai. O Setani sara ga a curu tu vei Nepukanesa na gauna ya. Baleta o Setani duadua ga sa raica na irairai kei Jisu. Sa vaka na irairai ni Luve ni Kalou. Koya takoso tiko ena yakavi nikua. Vakarautaka tu na draki totoka oqo. Meda mai qaravi Kalou tiko. Mo rawa ni dabe tu vakavinaka. Vakarorogo tiko mai. Kalou e tu vakadua tiko ena loma ni nodatou koro vinaka oqo ka. Ena yakavi ni siga daidai. Lako yani o Ilaisa i Jeriko. Matataka tiko yani na Kalou oqo. Qo na gauna sara ga sa taura kina o koya e vakaruataki na kaukauwa, the double portion. Tukuna mai vaqo ko ira na lewe i Jeriko, i Ilaisa na tamata ni Kalou. Raica na koro, e totoka. The situation in the village is pleasant. Only the water is polluted and the land is not fruitful. E gaga ga na wai, sa sega ni vuataka rawa na vua, na vua, na ka e dodonu me ra vua. Da raica tiko na draki i Viti qoka, Mai vei keitou mada sa ra mate kece vakadua na moli madirini. Na vanua qai vo tu kina na moli madirini na gauna qo, sa ra vaka tiko na lelevu ni kamkot. Kedra ka lalai. Na maqo sa sega ni vua vakavinaka. Dau voleka tu na siga ni sucu e Savara. O, vei keimami mai Tailevu. Qai dua lako mai Savara, keimami sa nanamaki tu mai. O, qo na taga maqo, kate ni maqo. Siga ni sucu sa oti qo. Ira mada ga na beka, sa sega na kedra. Au qai cici tiko mai Lautoka meu lako i Bau, sa raica kece na volivolitaki kea, sa volitaki maqo vou kece. Ka ni achar. Baleta kila ira tovolea me toso tale vale na nona tiki i cake qo, rau sa sota vata kei na beka. Vinaka cake me sa volitaki vou ga. Sa veisau tiko mai, baleta na cava? Tukuna vaqo ko ira mai Jeriko, na wai ga e gaga, the water is polluted. Na pollution qo. Ni tiko na wai, qai mix-a e dua na ka i loma, sega ni o raica, ia sa gaga tiko. Au kaulotu i China na 2005. Au tiko na loma ni siti qo mai Beijing. Qai tau na uca, au qai raica karua ga ni tsunami. Nodra sa cici na tamata me ra vuni. Au sa cici tale ga, au nanuma e dua na ka sa yaco mai, baleta ni keimami sega ni veikilai vosa. Au sa lai tu vaqo dua na ruku ni valu, qai na cava ni cicivaka. Na uca e tau mai ya, baleta ni dau oti e tolu na vula ni sega ni tau na uca. Na uca ko e tau mai ya, e savata kece mai na duka e tu i lomalagi. O na pollution. Ni tarai iko na uca ya, iko na tauvimate se o mate sara ga. E so dau vaqo, Amerika au ga na uca, sa savusavu sara ga na ucuqu. E? A sega ni baleta na pollution, o tu cala tu ga. Tukuna ira, the water is polluted, ni raici au mai. This is the water of life. Kua ni mix-taka tale e dua na ka i loma qo. Ena sega ni basika vei iko na vua. Ka sa ka ga o koya tabu, vakatabuya. Kua ni mix tale i loma. Sa tukuni tabu qai e rawa vakalailai ga, no? A tukuna ga mo biuta, biuta. Vakaloloma na bula nei Uraia na wati Pacisepa, ni dua na ka e taura tiko o koya. Dua na ivola, vola o Tevita, sega ni kila o koya na ivola ya me na mate kina o koya. So na ka o taura tu na gauna oqo sa dodonu me biu, vakavuna tiko nomu mate vakayalo. Sa vakarau vakacavara tiko na ivunau ena bogi edaidai. Na gauna e lako yani kina i Jeriko o Jisu. Au via kauta mai vei keda na veitarataravi ni ka e vakila. Tukuni vaqo ka na tiki ni Vola Tabu oqo na tikina e 35. Vaqo na kena rorogo. And it came about that as he was approaching Jericho. Ni vosota ni sa wilika yani na iVola Tabu vavalagi, baleta so na vosa vavalagi toka i ke, e sega ni tiko na iVola Tabu vakaviti. Qai vaqo na ka e tukuna na 35, a certain blind man was sitting by the road begging. Na vosa qo na certain, something that cannot be described. Sega ni rawa ni vakamacalataki rawa. Mataboko vakacava, vakacava na bibi ni kena vakaloloma na matana, a certain blind man. Maybe you're going through a certain difficulties, a certain situations. Nobody can explain it, but you can feel something missing into your life. That's why God allows this program. Me caka na program oqo me rawa ni tukuna, au se kauwai tiko ga i Nakavu. A certain blind man. Kena ikarua qai tukuni tiko vaqoka na tikina e 36. Now hearing the multitude going by. Rogoca ko sa ra takoso tiko na binibini tamata. And he began to inquire what this might be. Sa tekivu me vakatataro o koya na cava sa yaco tiko e Jeriko. Ra ni o tiko beka e nomu vale, na tolu na bogi oqo o taroga tiko, cava mada sa yaco tiko? Qai ra kaya vua, Jesus of Nazareth is passing by us continually. Ka tukuni vaqo, Jesus of Nazareth, o koya na luve ni matai. Vata na koro nei Josefa, ka vakatokai kina o koya na luve ni matai, carpenter's son. Ira na matai e tiko vei ira na ka gagata, chisel. Me vakadodonutaka na ka e veve, varo, me musu kina na ka e sa balavu tu. E itoci, me vakasmooth-taka na ka e sukusukura. E takoso tiko e na kavu na luve ni matai qo. Sega ni tukuni vaqo, o Jesus the Son of God. No. Jesus of Nazareth. He's passing by us continually. Now is the time for you to call out his name. Rogoca ga ko Jisu qai kaya o koya, Jesus, the Son of David. Na ka e vakatokai kina o Jisu me luve i Tevita. Baleta na gauna sa vaqiqici Koliaci kina o Tevita, qai musuka na uluna, qai kauta i Jerusalemi, qai lai buluta kina. Na vosa vakaIperiu na qavokavoka na gotha. Koya qai lai buluta, qai yaca ni vanua ya Golgotha, Goliath head. Golgotha ya qai lai teki kea na kauveilatai nei Jisu mai Golgotha. O Tevita sa vakarautaka rawa o koya na vu ni kauveilatai, na qavokavoka nei Koliaci. Koliaci tukuna tiko na tevoro. Koya ko qai vakatokai kina me rau semata, Jesus, the Son of David. Have mercy on me. Lomani au mai. O Jisu sa kila tiko ni mataboko o Patimeo. Jisu tale ga sa kila tiko o koya na leqa lako curuma tiko. Koya qai via raica na vakatulewa nei Patimeo. Na ka kece e nona na Kalou. Iko kei na ka o taukena, vuravura kei na ka e tu kina, kei na nei Jiova vuravura kei na veika kece ga sinai kina, veivanua. Na kavu kei na ka kece nei na kavu e nona na Kalou. Ra via temaki Jisu beka na Farisi. Me caka na soli vakacacava vei Sisekua. Dou kauta mada mai dua na ilavo. Ulu i cei e tu kina, ulu i Sisa. E soli ga vei Sisa na ka e nei Sisa. Vua na Kalou ga ka e nona na Kalou. So ra dau kaya e cala o Jisu. O, na qavokavoka kece ga tu ni ilavo nei Sisa. Cava qai nona na Kalou? Au kaya vei ira, o Sisa vata kei na ka e nei Sisa e nona na Kalou. Sa rui bibi na nona takoso tiko nikua. Jesus, the Son of David, have mercy on me. Qai vaqo o Jisu, iko mo na lako mai ke vei au. Come to me. Koya e kila tiko o koya ni mataboko, e se bera ni raica vakadua o koya na vanua tu kina na ikeli, na vunikau, na duru, ena coqa vunikau mai, ena lutu na ikeli. Dodonu me loloma o Jisu. No. Ni o vinakata na bula, nomu na matai ni kalawa. Come to me. Qai cici yani o Patimeo. Gauna sa lai yaco yani kina o koya na mata i Jisu, e kaya o Jisu vei koya, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava. Ni gauna o sa vakaio kina mo vakatulewa, mo yaco vua na Kalou ni kauwai nomu bula, na cava ga o vinakata. Tell me what you want me to do for you. That blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus answered and said to him, "Receive your sight." You can receive your healing right now. You can receive your financial breakthrough right now. You can receive your family breakthrough right now. Na cava ga o leqa tiko kina, now is the time. Na Kalou e tu vakadua ni kauwai tiko nomu leqa. Se bera vakadua ni dua na tamata e taucoko. Au sega ni vunau tiko qo ka niu sa kaya niu taucoko. Keda kece qo eda leqa tiko. Au mai domo ga ni Kalou nikua. Na message qo ke noqu tu mada ga o yau. Kilai au tiko na Kalou. Kila tale tu ga noqu leqa, na ka au gadreva. E vunau tiko kina vei au na bogi edaidai. Au mai domo tiko ga ni Kalou nikua. Au kaya tiko vei keda na veiwekani, e tu vakadua na Kalou ni kila ni kauwai tiko o koya ki na noda leqa. Dua na siga a vosa mai Merika dua na talatala, tiko na nona vale, qai vaqo vei koya na turaga, lako ena nomu valenilotu, dolava na valenilotu, on-taka na sound system, vunau, nomu ulutaga ni vunau qo, uciwai na vanua dravuisiga. Vunau, taro bula, sogo tale mai na valenilotu. E lako na italatala qo, namuraka na vunau, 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 na uciwai na vanua dravuisiga, oti na vunau ya, taro bula, oti na taro bula, cavuta na masu ni vakatutusa, tina ena lotu. Oti e tolu na vula, rau sota vata dua na turaga ena makete. Vaqo o koya vei na italatala, vakacava mada nomu vunau tu na siga? Siga cava? Ko nomu vunau tu na siga, na gauna cava? Ko nomu ulutaga tu kina ni vunau, na uciwai na vanua dravuisiga. Vakasara qo o koya na italatala, io, e cava e leqa? Vakaloloma ni o vunau duadua tu ga, qai o taro bula, sega ni dua tu i kea. Ia qai kila vakacava ni na noqu ulutaga ni vunau, ulutaga ni vunau na uciwai na vanua dravuisiga? Tukuna vaqo na turaga, au vuni tu dua na vunau buto ya. Ko na vunau ya, veisautaka vakadua noqu bula. Ke o vuni tiko mai vale, se tiko dua na vunau buto. This is the message of the season you are going through. This is the message of now season. This is the message of your breakthrough. Vakaio wale ga. Na 1000 na tamata era muri Jisu, ra 1000 ra tu mai Jeriko ya, e dua e yavala ena nona kauwai o Jisu. Patimeo. Turaga, vinaka vakalevu sara. Sa cava na itukutuku? Au se via vunau vakabalavu, ni sa kaya vei au meu sa cegu. Niu ni sa via tekivu na Kalou. Mo ni laveti ena mataka edaidai, na yakavi edaidai. Nikua na itekitekivu ni ka lelevu ni na cakava ena loma ni koro vakaturaga oqo e Nakavu. Sega ni dua na matavuvale ena vakuai ena nomuni kauwai na Kalou. Sega tale ga ni dua na matavuvale ena sega ni tuku ni yalo. Sega tale ga ni dua vei ira ra lako mai nikua mai na veikorokoro me na sega ni na tuku ni yalo. Baleta ni o ni tu vakadua nikua ni o ni kauwaitaka na nodra leqa. O ni rokovi na Kalou. Ni na saravi na Kalou ena loma ni rara oqo. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Lako mai o Jisu na vanua ni veiolive. Siro sobu mai me lako mai Kecisemani. Na veimama ni ulunivanua ni veiolive kei Kecisemani, e toka i kea dua na ulunivanua lailai. Qai mai dabe kea o Jisu. Nona raici Jerusalemi ga sa qeqera na wai ni matana. Vola tiko o Luke 19 na italanoa. Qai cavuta o koya e dua na vosa vakaviti, a mai vakavititaki na vosa e cavuta o Jisu. Isa, Jerusalemi. Ke o kila wale ga na siga o na lakovi kina. Au dau tovolea vakavuqa meu vakasoqoni iko vata me vaka na toa yalewa sa vakasoqona vata na luvena na ruku ni tabana. Sa qai bese ga. Au kauti ira na parofita, dou qai vakaviriki ira. Tikina e 44. Ke o kila wale ga na nomu gauna. Baleta o sega ni kila na siga o na lakovi kina. Time is too short. Your time is now. The Bible says, making the most of your time, because the days are evil. Volia me nomudou na gauna, ni sa ca na veisiga oqo. Au via tukuna vei iko dua na good news. Kalou ena bless-taki iko ena bogi edaidai. God will open the door for you. No one can shut it. God will lift you up to be the head, not the tail. To be above, not beneath. Tukuna na iVakarua 28, and all these blessings shall come upon you. But you have to make a quality decision. A quality decision. Na Just come to Jesus. Ni laga ga na sere qoka, sureti iko lako mai vei Jisu. O yau, ke dua tani e vunau, au dabe tiko i ke, au na matai ni tamata au na cici mai. Baleta na cava? Au kila ni noqu na message. E kauwaitaka dina na Kalou na noqu bula. Laga na sere, worship team. Ena 2 ga na miniti na noqu veisureti. Lako mai vei Jisu. Koya e kauwai na nomu bula. Na cava o curuma tiko? E lasu na tevoro. Kasama tiko na bisinisi. Sega ni lako vinaka na nodatou vuli na gone. Sega ni vinaka na veivakatorocaketaki. Sa backslide tu beka. Come to Jesus. Naka Jisu. Naka Jisu. Lako mai. Au sega ni sureti iko ki na lotu. Au sureti iko vua na ulu ni soqosoqo lotu. Jisu. Lako mai, lako mai. Sa yavala tiko na yalomu, lako mai. Vinaka Turaga. Au sa raica na iserau i Kalou. Sega ni dua e calati koya. Vinaka Turaga. Tauvimate beka na bula. Sega ni dua ena lesu tale lala. Sa yaco rawa mai vei koya. Tukuna o Jisu, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Se bera niu masu, tukuna vua. Tukuna o Patimeo, meu rai. Sega ni kaya vaqo o Jisu, Patimeo, kedaru tu qo ena yasa ni koro Jeriko, sega ni dua na valenibula, no. Ka kece baleti iko sa tiko kece sara ga nikua. Tauvimate, na valenibula rogo levu duadua i vuravura kei lomalagi sa tiko ena loma ni rara oqo ena bogi edaidai me vakabulai iko o Jisu. Tukuna tiko dua na sere levu. Lako tu na vuniwai, o Jisu na yacana. Na vu ni nona lako mai me caka na ka mana. Koya na cakava vei iko e dua na ka mana na bogi edaidai. Kemuni na sotava tiko na dredre bula vakailavo, na baqe kece i vuravura sa tiko na loma ni koro oqo na kavu na bogi nikua. Kalou na sotavi iko. Dredre ni bula ni matavuvale. Tukuna na Kalou vei Josafati, sega ni nomu na ivalu. E noqu. Kalou ena valuta na nomu ivalu. Cava ga o lako curuma, cauravou, goneyalewa. Vesuki tu na drugs, kua ni yalolailai. Qo na nona bisinisi na Kalou. Tukuna o koya. Tukuna o Paula, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina. When the Son set you free, you'll be free indeed. Qo na bogi ni nona veisereki na Kalou. Sega ni dua ena vakuai. Na yaloqu e yavalata tiko na turaga. Dua na turaga ciqoca. Vakarorogo tiko mai nomu vale. Rua na mate ni suka, tuba ni dra, turu dra balavu. Vaka e wasei iko tiko na yaca ni lotu. Lako mai vei Jisu. Dua le lima na cauravou, dua na gone yalewa. Na gauna sara ga qoka se qai boko kina na maruana. Dou lako mai vei Jisu ni se bera ni leqa na nomudou qavokavoka. Dua na cauravou se tu ga nomu taga nikua e dua na maruana. Gauna sara ga qo e tiko kina nomu taga e dua na maruana. Lako mai vei Jisu. Tolu na gone yalewa, vitu na cauravou. Dou vakarorogo tiko na bogi edaidai. Dou nanuma me na oti qoka. Dou qai lai vaqara ice. Dou qai lai danisi. Kua. Au a kaciva dua na gone cauravou. Noqu veivakalotutaki Navoci. Au kila na yabaki 2001. Matou se vuli tu kina mai Malaysia. Mai vunau i ke au qai lako. Au qai tukuna vua na cauravou ya. Ni o sega ni lako mai au sa na tukuna rawa vei iko, koya backslide. Na vaqo na kemu matemate. Iko na lai danisi. O na qai lauvacu, o na lutu i ra. O na koma tu me yacova na mate. Au kila tiko niu a tiko mai noqu valenivolavola sa lako yani na watina. O keirau a lako vakaraitaki danisi kei watiqu. Na watiqu o koya ni a kacivi koya tiko. A qai lauvacu na bogi oya. Sa koma tu, kerea ga me ni lai masulaki. Au kaya, dou kelia na kena ibulubulu. Baleta o koya sa sega ni digitaka na bula. Sa ciqoma ga na mate. Sa mate na cauravou ya. Vei kemudou na, au sa kacivi kemudou ya, dou via lai danisi. Dou lako mai na bogi nikua, au sega ni kaya, rawa ni mataka, keimami sa rogoca na itukutuku ni ka e yaco. Au sega ni vakarerei kemudou. Se bera vakadua ni lasutaki au na Kalou. Ka kece e tukuna vei au, se bera vakadua ni lasu. Dou lako mai vei Jisu. Au kaciva tiko dua na cauravou. Na gauna sa taro bula kina mai na selai, qai tukuna o koya, na danisi mai Nausori. Qasenivuli, vakamotoka, draiva o koya. Se bera ni yaco Nausori. I roko i tuba. Kauta dua na 10 wheeler truck. Kauta na uluna. A ra ka dau vakadomobula kina ni sa gauna ni Kalou. Qai sega ni o cakava e dua na vakatulewa. Laga tale ga na korosi ni sere qoka. Ena vukumuni. Na sa yavala tiko na yalomuni. Qai o sega tiko ni o via vakatulewa. Lako mai vei Jisu. Dua na turaga mai Bukama. Au kacivi koya tiko na gauna ni veivakalotutaki ya. Au tukuna vei koya, na oloolo sa ologi iko sara tu ga na gauna oqo. Au sega ni kila nikua se ni mataka sa na kacivi nomu bula. Keimami se lako tu ga na soli bula vaqo, sa tagi au na watina. Sa kacivi na qase ya. Dau mosimosi ni da dau rogoca ni a yaco na ka vaya, baleta na Kalou sa tu vakadua tu ni kauwai. Ra sega ni qai cakava. Laga tale ga vei kemuni na wekaqu ni sa lako cake mai. Nanamaki tiko na Kalou, ena sega ni vakalesui iko. Lala na muka ni da. Ena vakalesui iko tale katoa. Kemuni na vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Na ka vata ga ena sotavi ira kina ena kavu na Kalou, ena sotavi iko tale ga na vanua o vakarorogo tiko mai kina. Au sa raica tu na iserau ni Kalou sa vakavukita tu na loma ni koro oqo. Au sa raica na katuba tasogo sa tadola. Au sa raica na ka sa yali tu sa basika mai. Tonight is a night of restoration. Kalou ena restore-taka kece mai. Tekivu nikua lako yani na tuku ni yalo ena loma ni koro vakaturaga oqo. Ka ga meda cakava nikua, da vakaio me cakava na Kalou ki na noda bula na ka e via cakava. Me vaka na ka vakatara o Patimio, me cakava o Jisu na ka e via cakava. Dua kina na yaloka ni matanavotu. Vakarau meda na masu, iko vata kei au daru tamata ivalavala ca. Daru sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Roma 3:23, sa ivalavala ca. Tamata kece ga sega ni da yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Daru na masu ni vakatutusa vata na ivalavala ca e tawasei keda mai vua na Kalou. Na ivalavala ca e vakayali keda mai vua na Kalou. Na ivalavala ca na kena isau ga na mate. Roma 6:23, kena isau ni valavala ca na mate. Sa isolisoli wale ni Kalou na bula tawamudu. Ke o kaya, talatala, au vakatutusa na veisiga. Sega ni dua na kena veisau. Baleta tiko vakatutusa tu ga mai na tebe ni gusumu. Kaya na Roma 10 tikina e 9 kei na 10, ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Kemuni kece na tauvimate, oti ga na masu ni vakatutusa oqo, ni sa na sarava na kaukauwa ni Kalou ki na nomuni bula. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo, kemuni mai valagi, veiyasai Viti, kemuni na tiko mai vale ni sega ni lako rawa mai. Keda kece na tiko oqo, ni vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila, Turaga, ni oni kauwai ki na noqu bula. Au sa lako mai vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua, Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni, Jisu, mo ni sa na noqu Tui. Au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga, Jisu. Vinaka vakalevu sara, Turaga. Nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Sa noqu na bula tawamudu. Au sa luvemuni. Au sa sotavi ena bogi edaidai, ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era sega tale ga ni raici au, era via raici kemuni. Kemuni ni a kaya ira kece era lako mai vei au, sega tale ni qai laivi ira mera lako tu valuveniyali. Vinaka vakalevu, Turaga, ni sa na valuta na nodra ivalu, nodra nomuni qaqa. O ira kece na tauvimate, tara na uludra kina boto ni yavadra. Vavinakataka na mona, na sui, na mata, na daliga, na domo, Turaga, na sucu, na kato ni gone, na ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na qurulasawa, na duru, na ilokiloki, na dibi, Turaga. Sereka na vanua e vesuki. Vakabula na vanua e mate. Spirit of sickness, leave them right now in the mighty name of Jesus. Spirit of cancer, spirit of diabetes, spirit of asthma, spirit of leukemia, spirit of stroke, leave them in Jesus' name. Turaga, au sa vunauca na veicakacaka kece ni butobuto. Every kind of evil spirit, biuti ira na luve ni Kalou. Turaga, au sa raica na nomuni rarama ni veivakabulai. Sa ra vakabulai kece na tauvimate. Mo ni rokovi na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Raici au mai, tauvimate. Duri cake, duri cake. Duri cake. Duri cake, duri cake vakavinaka. Toso vaqo, ragone, toso vaqo. Toso tale, toso mai na ira, ragone. Raici au mai, raici au mai. Dina yacamu? Elenoa. Elenoa, taubale vaqo. Taubale. Taubale, kua tale ni leqataka, na Kalou sa vakabulai iko. Taubale, taubale vaqo. Taubale. Kua tale ni qai vakadabedabe tiko, e? Dua tale tiko mai muri qori, tauvimate. A? Mai. Mai, Leo. Tauvimate cava? Leo. Mate ni suka. Mate ni suka, a? Leo, cava iko? Toso, toso mai. Kemudou na italatala, dou toso mai. Tauvimate, tauvimate, lako mai. Ko ga tauvimate. Lako mai. Lako mai liu, lako mai liu. Leo, iko via bula? A? Okay. O cei qori? Toso mai na dau ni veiqaravi. Na toso mai na italatala, dou tarai ira mai, tabaki ira mai. Barabara vakasama. Mai, toso mai, toso mai. Tovi, toro liga. Tovi, toro liga, keitou na tauvimate. Toro liga. Na vinaka na mai, mai. Io, vakabauta na Kalou, vakabauta na Kalou. Mai. Kalou na vakabulai kemuni. Mai na Kalou, mai na Kalou, toso mai. Io. Bomo. Cavuta vua na Kalou na ka e tukuna o Patimeo. Meu rai, cavuta iko. Turaga, dua na noqu itovo. Na stroke me sa na yali. Cavuta vua na Kalou na ka o gadreva. Tukuna o Jisu, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Masu. Turaga, au sa masulaki iratou na marama qoka. Au sa vunauca na stroke, biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Spirit of stroke, biuti koya sara ga na sekodi qo. Au sa sereka vei koya na bula, mo na bula, mo na tucake, mo na lako ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Na gone yalewa qoka, malumalumu tiko na nona uto. Kalou dau veibuli, dau veivakabulai, Jiova Rafa. Bulia tale e dua na uto vou. Me vaka na yaloka ni mata vou ni a solia vei Patimeo. Ena bula vinaka, bula balavu na gone yalewa oqo. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bula o ni sa solia ki vei ira na nomuni vada, nomuni tamata. Ena yakavi ni siga edaidai, vinaka vakalevu na veivakabulai. Iko na gone yalewa, au sa vunauca na mosi ni kete. Biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tara na uluna na gone yalewa oqo ki na boto ni yavana. Vakabulai koya. Bula vinaka, bula balavu. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni vada dau mosimosi na yavana, na dibina, saga na yaco na boto ni yavana. Sa vunauca na mate ya me biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mo na sereki, mo na bula vinaka ka bula balavu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu nomuni vada sa taubale rawa ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, sa tagutuva kece na curse. Muri ira tu mai na mate ni batabata. Nomuni tamata dau berabera tiko na nona vakasama. Vakalesuya tale mai Turaga na matata ni nona vakasama ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa vakila ni sa tarai ira na ligamuni mana. Sa yaco na bula o ni a kaya. Sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari, ra sa bula kina. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina. Dau loloma duadua ga. Amen, amen. Lako i vale, kakua ni dadabe tiko ga na wheelchair, dua na nomu walker. Dua na nomu walker, e? Walker baleta na nave ga era na moce tiko. Dua na yavala tiko, e? Qai wavaki tale mo sa na bula vinaka tiko na, e? Sa yabaki vica? 60. Okay. O, se mi mani. Tiko levu tu na bula. Sa vinaka. Keda kece na lako mai na bogi nikua. Laveta cake na ligamu imatau. Na gauna sa mate kina o Jisu, ko sa lai tiko na liga imatau nei Tamana. Ni qai o kerea e dua na ka, ko sa tukuna o koya vei Tamana, na ka e kerea mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa mai na kavu, au sa mate oti kina. Se vakatokai vavalagi na intercede. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Jiune. Tolu na ka. Me vaka tukuna o koya vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Na lave ni liga imatau e rua na kena ibalebale. Matai, surrender. Kena ikarua, receive victory. Ciqoma na qaqa mai vua na Kalou. Bobo taucoko, cavuta e tolu na ka ni bera niu masu yani ena yakavi edaidai. Kemuni tale ga na vakarorogo tu mai valagi, veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni cavuta e tolu na ka me na cakava na Kalou. Milioni na turaga, na marama, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, vunau kina. Na ka era cavuta e cakava na Kalou. Turaga, au boletaki kemuni tiko ena bogi edaidai. Na loma ni koro vinaka oqo e Nakavu. So na ka era sa sega ni rawata mai na nodra kaukauwa vakatamata. Ia na vanua e cava kina na tamata, nomuni itekitekivu na Kalou. Au vakavinavinaka ni oni na saravi kina na nodra bula. So ra gadreva na bula vakailavo, na vinaka ni matavuvale. So ra gadreva, Turaga, na vuli vinaka na nona kawa. So ra gadreva, Turaga, na bisinisi, me na toso vakavinaka, na qele me na vakayagataki, na veivakatorocaketaki, na housing Turaga. Vinaka vakalevu na ka na subdivide-taki na nodra qele. So Turaga, vinakati me toso na vale. Vinakati tale ga Turaga me ra lako i valagi. Na ka kece ra lako mai kina nikua, ira na qase, ira na cakacaka vakamatanitu na kabani, ra vinakata na promotion, na tubu ni isau. So e sega na nodra cakacaka, me dua na nodra cakacaka. O ira na sa lako curuma tu na ivesu ni drugs, me ra gadreva me ra biuta, kemuni ga na Kalou ni rawa ni rawata oya. Vinaka vakalevu ira na backslide Turaga, sa lesu kece tale mai na veika sa yali. Kemuni na Kalou dau veivakalougatataki, ni vakalougatataki ira. Na cava ra cavuta nikua Turaga, ni sotavi ira me ra kila ni se bera ni bibi na daligamuni mo ni dau rogoca neimami masu. Vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu sara Turaga na tuku ni yalo levu ena yacona loma ni koro vinaka oqo i Nakavu. Rokovi kina na yacamuni. Vakalougatataki ira na gonevuli, me ra vuli, me ra vuku, me ra vakoroi, me ra cakacaka vinaka. Mo ni laveti kina na Kalou. Vakalougatataka na veitiki ni yago i Karisito. Valu Turaga na nodra ivalu, me nodra tiko na nomuni qaqa. Keimami masu ena vakavinavinaka, na yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Na qai lai vola yani na yacamu. Ena caka tiko na Bible study. Au via tukuna vei kemuni e dua na itukutuku. E va tiko na ivatagedegede ni bula vakayalo. Qo sega ni vatagedegede noqu bula vakayalo niu qase levu. Qo e dua ga na post. Rawa ni sega ni o vakaitutu vakalotu, e tiko i cake na ivatagedegede nomu bula vakayalo. The four level of intimacy with God. Na level o tiko kina, o koya namuraki iko tiko kina na tevoro. Gauna sa tagi tiko kina o Joni, sa sega ni dua e cega rawa na drega, qai kaya vaqo na agilosi vei Joni, lako cake ga mai ke, au na qai vakatakila vei iko na ka ena yaco mai muri. Come up here and I will show you the things to come. Dua tale, come up higher. Ni o lako curuma tiko, dua na, so dau kaya tu ga, au sa dau leqa tu ga o au na ka ga qo. Sega, ka ga o cakava, rise up to another level. E tiko na kena lesoni ya. Na veiyalayalati makawa, dua ga e yaco na ikatolu ni level. O Josua duadua ga. Ya na vanua ya sa tu kina na veinuitaki ni Kalou. Ikava ni level, dua ga o Mosese. Na ikava ni level, kemuni na veiwekani, o yaco kina, iko sega ni o kila. Na Kalou ena biuta e matamu dua na iserau. Na iserau rerevaki duadua mai vei Setani. Na ikava ni level. Na veiyalayalati vou, e tolu ga ratou yacova na ikava ni level, na ikatolu ni level. Jemesa, o Pita, o Joni. Eratou vakatokai tiko the inner circle of Jesus. Vanua dau lako kina o Jisu me cakava dua na ka levu, eratou na tiko ga na tolu. Matalia na yago i Jisu, Jemesa ga, o Pita, o Joni. Vakabula dua na gone yalewa, Talitha kumi, o Jisu, Jemesa, o Pita, o Joni. E dua ga e yacova na ikava ni level, o Joni. Ya na ka vakatakila kina vua na Kalou na iotioti ni gauna ena vuravura se na ivakatakila. Lai reveal-taki koya o Jisu. Koya na veivakatagedegede ni nomu bula vakayalo, o na raica kina na veika vivinaka. Lelevu vei kemuni sa vodo waqavuka. Ni gauna o vodo waqavuka kina ni na qai o tubu cake, so na ka o sega tu ni raica, o sa qai raica. Oi, dua mai na ka vale tu ke. Sega tu ni dau kila ni tu ke dua na vale. Na levu ga ni kena tubu cake na rairai vinaka ni vuravura oqo. Ena vaka sara ga kina nomu bula vakayalo. Na kena talave cake ga na kena totoka, nomu sarava e levu na ka sega tu ni o dau raica. Oya ni sa caka na vuli Vola Tabu, lako mai me Bible study. E au sega ni noqu motive au me daru mai lotu vata. Au na ka ga e biuta vei au na Kalou me lalo eli, mo lako tani mai eli. Ia, ni talave tiko nomu bula vakayalo, o na marautaka tiko na tiko ena nona loma ni bai na Kalou. E a volai kece na yacamu. Kevaka e so tale na ka o vinakata mo na masulaka mai, vola mai na tiki ni veva, biuta mai vei iratou na dauniveiqaravi, o na masulaka kece mai na bogi edaidai na ka o gadreva. Va na ka mo cakava ni o sa masu oti na masu ni vakatutusa. Matai, wilika vakalevu na nomu iVola Tabu. Sega tale ni dua na vanua vinaka me na tuberi iko na vuravura oqo na vosa ni Kalou. Na Vola Tabu ena vakalevutaka nomu vakabauta. Na vuravura oqo iko sega ni na vakamalumalumutaka na nomu lotu se na itutu vakalotu. Tukuna o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith. And faith comes by hearing by the word. Ni levu nomu wili Vola Tabu, e kaukauwa nomu vakabauta. Qo e dua na matetaka sa yaco tiko na gauna oqo. Na lailai ni wili Vola Tabu. So mada ga na dauniveiqaravi, qai wili Vola Tabu ga ni vakarau lai vunau. Na levu ga ni wili Vola Tabu na kaukauwa ni nomu vakabauta. Kena ikarua, masu vakalevu. Na levu ga ni nomu masu na rere nei Setani. Jisu kaya mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisau tani tini Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa drawai iko na vere. Kena katolu, ni raici au mai, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca na nomu ivalavala ca. Maroroya sara ga na savasava ni Kalou. Tukuna tiko na Lako Yani 15:11. Kaya o Mosese, o cei mada na Kalou ena tautauvata kei kemuni? Ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki, vakaiukuuku ena savasava ni sa cakacaka mana tiko. Loma ni bai ni savasava, na vanua ena cakacaka mana kina na Kalou. Ni sa bokoci na noda ivalavala ca nikua, maroroya sara nomu maroroya. Biu na ka e biu, kua tale ni o vakatara na ka e sega ni vinaka. Kena ikava ga, lako sara i lotu. Lako vei nomu italatala, se o vakatawa, se o father, ke o Anglican, se o Baptist, se o Anglican, se o Katolika. Lako vei father, au sa veisau. Me vakayagataki iko na italatala se na ivakatawa. Kakua ni lai dadabe tu ga i valenilotu. Lai lewe ni matasere, mataveitokani, youth, se o lewe ni soqosoqo ni marama, turaga. Dua na ka mo cakava tiko me rawa ni o sauma. Kalou sega ni sauma na talatala. E sauma ga na cakacaka. Ena soli vua na tama dau cakacaka na kena isau. Vakayagataki iko sara ena loma ni lotu. Kena iotioti ga, waraka tiko na lesu mai nei Jisu. Veigauna kece mo na kaya tiko, Turaga, ni vukei au tiko meu waraka tiko na siga ni nomuni lesu mai. Da cuva ena masu. Turaga, era lako mai vei kemuni. Era sega ni lako mai vei au. Kemuni ga o ni vakayarayarataki ira mai, Turaga. Ni sega ni vakayarayarataki ira mai vei au, vei kemuni. Ni vakayarayarataki ira mai vei kemuni kei na ka o ni sa vakarautaka tu me baleti ira. Ni yaco yani vei kemuni o Patimeo, e dua na yaloka ni matana vou. Ni yaco yani vei kemuni na marama turu dra balavu, e mudu na idavidavi ni dra. Ni yaco yani vei kemuni na curumi tevoro mai Katara, e yali kece vakadua na tevoro. Ni rau yaco yani vei kemuni o Meri, o Marica, e bula o Lasarusa. Ra sa yaco mai vei kemuni, sa mai biu vei kemuni na nodra icolacola, ra sa na kauta lesu na nomuni vakacegu. Sa mai nomuni na nodra ivalu, ra sa kauta lesu na nomuni qaqa. Ni maroroi ira me vaka na nomuni vosa, o ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu valuveniyali. Ni vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Ni doladolava vei ira na veikatuba, sega ni dua na tamata ena sogota. Turaga, vinaka vakalevu. Ni na maroroi ira na veimatalotu vaKarisito era lai lewena, me ra lai lewe ni lotu vinaka, me ra matataka na nomuni matanitu kei na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu sara ni vakalougatataka na vanua vakaturaga oqo, na turaga na Tui Nadi, loma ni koro vinaka oqo e Nakavu. Era dolava vei kemuni na nodra loma ni koro. Sega ni dua na vakavulici kemuni baleta ni o ni Kalou. Ni a kaya sa tu oti vei au na ka meu na solia. Vakalougatataka na veivuvale, vakalougatataka na tamata yadudua, nodra ivurevure ni bula, nodra kawa, nodra veimataka. Vinaka vakalevu sara ni vakalougatataka na ratou bula na timi ni veivakalotutaki. Ratou na media team, ratou na production, ratou na worship team. Ira na gone cauravou, gone yalewa era meke tiko, ira na youth kei ratou na young MYF. Vakalougatataka tiko na nodra bula na Kalou. Vinaka vakalevu sara. Era na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Era na sega ni calata na ka o ni sa votai keimami kina na bogi edaidai. Era na vakaivotavota tale ga kina. Ni vakalougatataki Viti, Turaga. Ni vakarusa na cakacaka ni butobuto. Vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito. Vakaveilomanitaki keimami me keimami valuta ga na matanitu ni butobuto. Vakalougatataka, Turaga, na vanua vakaturaga o Nadi kei na kena dra, Tui Viti, na veiyasai vuravura, se rawa ni mai vei kemuni. Qo saka na neimami masu, na caba vata na neimami vakabauti kemuni. Mai masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Keimami sa kerea saka na nomuni loloma. Loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Lululu vei koya e tu e yasamu, tukuna vei koya, daru maroroya. Ni veilomani vakalevu. Kemuni na veiwatini, ni veilomani, vakalougatataka nomuni bula na Turaga. Kemuni ragone, vakarorogo vei taki.